les fontaines sacrées, Castelline, en montant vers tes sommets boisés, où gisent de nos ducs les murs demi-rasés. Mes pensées voyageurs me suivent. Sur ta pente, je m'arrête, ébloui du fleuve qui serpente. Puis, songeant à mon art, à la gloire, au destin, je murmure des vers commencés le matin. Heureux est le poète errant et militaire qui porte en sa giberne une Bible, un Homère, à la voix du clairon, à la voix du tambour, mêlant ses chants guerriers, il va de bourg en bourg. Par-delà les mers, les grandes montagnes, s'il court chercher l'honneur des lointaines campagnes, à travers la fumée et le feu du canon, 2 fois, soldat poète, il en oublie son nom. Ardent tumulte, heureux qui vous a pu connaître. Mais un maître nouveau, d'après un ancien maître, l'a dit, et cheminant sous les arbustes verts, par sa prose inspirée, je hasarde ses vers. Le poète d'élite et sans veine banale, brisant des mots usés l'empreinte triviale, le poète sincère et qui se fait aimer, tel que je le conçois sans pouvoir l'exprimer. Ce qu'il faut, avec l'art, pour former ce poète, c'est un esprit exempt de pensées inquiètes, sans prévoyance amère et sans amer regret. C'est une âme sereine, éprise des forêts, et qui peut avec vous, aux muses adorées, librement s'abreuver aux fontaines sacrées. J'arrive, avec vous qu'il fait bon voyager, muse, comme le cœur, le pied devient léger, que l'immense tableau montre cette terrasse, hirondelle, on voudrait s'élancer dans l'espace. Ô splendide vallon, vers toi je tends les bras, mes yeux à t'admirer ne se lasseraient pas. Mais j'aperçois, filant sur un monceau d'ardoise, la vieille de l'hospice et qui s'appelle Ambroise, notre belle rivière, aussi vous l'admirez. Ceux qui sans perdre haleine ont monté ces degrés s'arrêtent comme vous en extase. Et moi, vieille, je me sens rajeunir devant cette merveille. Avec mon dos voûté sous mes 80 ans, femme de Châteaulin, rarement j'y descends. Auquel dire à cette heure, ouvrez-moi votre porte. Pour tous ces jeunes gens, la vieille Ambroise est morte. Mais mon cœur va d'en haut vers mon pays natal. J'oublie en le voyant les murs de l'hôpital. Le sombre séjour pour le corps et pour l'âme. La vieillesse indigente est-elle donc infâme? Sur la porte est écrit « Maison de charité ». Ils ont fait d'un asile une captivité. Puis, le jour et la nuit, parmi ces odeurs fades, vieux soi-même, ne voir que vieillards et malades. Des morts. La bonne mère, avancez votre main et prenez ce denier pour bénir mon chemin.
Seul, me voilà perdu dans ces vastes ruines. Collines s'élevant au milieu des collines, et de ces murs crôlés, du fait de ces tours, mes regards vers le fleuve aimé s'en vont toujours. Gloire de l'armorique et de la dôme nonnée, seras-tu de mes vers le seul abandonné? 100 fois j'ai dit elle est, l'isolé, le l'état. Noble avons, et jamais ma voix ne te chante. Ton frère cependant vit naître Shakespeare, car la double Bretagne au même son s'inspire. Partout nos deux pays disent les mêmes lieux, ils ont la même langue et les mêmes aïeux. C'est un soir, dans les bains de notre duchesse Anne, que m'apparut ton corps limpide. Une liane y trempait sa fleur rose, et ton bruit argentin montait d'un sol brillant de paillettes d'étain. Plus loin, un long canal te reçoit et t'embrasse. Les saules sur tes bords et penchaient plus de grâce. Or les libres poissons fuient, tous d'un seul trait. Il faut à leur séjour l'ombre de la forêt. Libre, je fuis comme eux la savante structure, barrière que saura renverser la nature. Quand, des monts déboisés reprenant son essor, elle criera « Tombez, digue, je règne encore ». Je la retrouve enfin, ta course aventureuse, qui fait la terre grasse et la prairie heureuse. Salut, roseau touffu, toiture des maisons, vous recouvrez aussi les timides poissons. Oh verdure, oh fraîcheur, douceur virgilienne, ainsi vous embaumez, forêt brésilienne, quand l'arbre jetait ses notes de cristal, plus d'azur brillait-il au torrent de Fingal. Puis de sveltes clochers, d'antiques monastères, des ports mystérieux enfoncés dans les terres, comme en Grèce, des noms qui sonnent. C'est Argol, Daoulas au frère ruisseau, Laguna, Rumangol, les forts de Roscanvel sur les hautes falaises, et Plougastel, jardins embaumés par les fraises. Mais au fleuve élargi la mer ouvre son sein, et Brest ouvre tous deux son immense bassin. Fleuve, je t'ai chanté, quand l'heure me renvoie, mêle à tes flots joyeux l'effluve de ma joie. Ô splendide vallon, je t'ouvre encore les bras. Mes yeux à t'admirer ne se lasseraient pas. Seigneur, vous de retour, comme une sainte image, vous m'avez apparu là-haut dans un nuage. Vous, mère, à la fraîcheur et si tard vous asseoir. Je ne sors d'ici qu'à la cloche du soir. À cette heure, vous voyez, sur le pont de la ville, d'ouvriers, de bourgeois passent une double file. Sur la rampe, on s'appuie, on cause. Gens heureux. Des bandes d'écoliers qui se poussent entre eux, à court. De mon temps, on n'avait pas d'école. Mais l'ouvrage fini, nous n'allions pas moins folles. Par ce monde nouveau, car j'ai bon souvenir, je reviens au passé, n'ayant plus d'avenir. Puis, regardez bien loin, là-bas, dans la prairie. Mes yeux, grâce à Jésus,
et la Vierge Marie sont aussi clairs et nets. Les robustes faucheurs ne peuvent se résoudre à quitter leur labeur. Le soleil fait briller l'acier d'une faucille. Sur la meule est assise une petite fille. Vous voyez dans ce chemin un long troupeau de bœufs, les poulains et les veaux qui bondissent joyeux. Comme tout se la vie, s'aime bien et folâtre. Ah, dans l'air pur, j'entends la voix claire d'un pâtre. Ce denier, bonne mère, à vous encore. Le peu qu'on donne aux pauvres au ciel se change en or. Grandes émotions d'une simple journée. Quel marchand reviendra plus fier de sa tournée, où dominait jadis le manoir féodal, est ouvert, bien que sombre, un pieux hôpital, asile du malheur, œuvre réparatrice. La nature alentour, belle consolatrice, verse dans la vallée un fleuve gracieux, qui délecte le cœur et réjouit les yeux. La vieillesse revit à ses douceurs lointaines. Muse, je viens de boire à vos saintes fontaines.